flauta þetta. Þetta búið. Þetta búið. Þetta búið, dómari. Skomína þetta. Skomína dómari. Kemur sendingin á teginn. Ó, þetta ekki. Þetta búið. Þetta búið. Þetta búið. Við erum komnir til Parísar. Við erum aldrei að fara heim. Við erum aldrei að fara heim. Sjáu þetta. Sjáu Ísland að fara á Stade France á sunnudaginn, Frakkland, Ísland. Þið getið farið heim, þið getið farið úr Evrópu, þið getið farið bara hvert sem þið viljið. England 1,